La formule célébrissime « je pense donc je suis », qui en réalité s'énonce plus fidèlement comme « je doute donc je suis », révèle d'abord une vérité vertigineuse. Un esprit qui prend conscience de sa propre présence n'est déjà plus tout à fait seul. Cette prise de conscience l'installe dans un face-à-face avec lui-même où l'évidence de l'existence devient le premier et unique socle, le point zéro, à partir duquel toute création devient possible. Mais le solipsiste pousse ce constat jusqu'à son extrémité logique. Mon esprit ne peut être certain que de sa propre existence. Tout le reste, le monde, les autres, jusqu'à mon propre corps, pourrait n'être qu'un produit dérivé de son activité, une création continue dont il serait à la fois l'artisan et le spectateur. Un rêve, une illusion habilement entretenue. Dans cette cellule close de la certitude, l'altérité devient suspecte et la réalité extérieure hypothétique. L'esprit s'y vit alors comme l'unique foyer créateur d'un univers dont il aurait secrètement tissé toutes les apparences. Pourtant, une issue se dessine, peut-être plus libératrice qu'il n'y paraît. Si rien d'autre que l'esprit ne peut être le produit de son activité, alors tout ce que je perçois, y compris la société et ses désordres, est en quelque sorte une émanation de moi-même, une création involontaire dont je reste l'auteur sans le savoir. Dès lors, une question dérangeante surgit. Si la société ne reflète pas les idéaux auxquels j'aspire, n'est-ce pas parce que, au fond, je n'y aspire peut-être pas vraiment? L'incertitude idéologique se mue alors en miroir. Le monde extérieur cesse d'être une déception pour devenir une révélation de mes propres contradictions et peut-être même l'œuvre brute de mes renoncements inavoués. Ainsi, le doute cartésien, loin de nous enfermer dans une solitude stérile, nous tend un piège réflectif. Tout ce que je critique hors de moi est peut-être ce que je porte en moi sans l'assumer. Dès lors, créer n'est plus seulement produire du nouveau, c'est surtout oser reconnaître que le monde que je déplore est déjà, en partie, ma propre création.